Programa Nasional de Desenvolvimento Suku Lautem inaugura uma na Roma Povo Unidade Sanulo e a Suku Rança Posto Administrativo Los Palos, Município Lautem. Chefe Departamento de Desenvolvimento Suku, Tadio Lopes Sateten, Governo hala construção uma na Roma ba povo, né? Objetivo a tu cria fatem digno ba povo bitlaik sira. Também, né? Husu ba beneficiário sira cuidado uma nebe governo oferece ona. Husu ba itabu sira atu bela responsabiliza. Ya? Responsabiliza kata la osu silider komunitari sira. Maybe, husu nah, tidak sutu otu nebe. Nah, existe ya. Governo karmone. Ya, suku ida, ne? Kita bawa sila tengki koper, tunune program lebih implementa oleh suku idane, tengki nina sustentabilidad ini tengki la ono fati. Engenheiro Programa Nacional de Desenvolvimento Suku PNDS Município Lautem, Idelfonso Nunes Sateten. Programa Nacional de Desenvolvimento Suku, né? Se continua a lauro e finaliza a construção uma na Roma ba povo, ba beneficiário Sira. O MPNB makaita finaliza uma. Haku sinya osam ita halo hotona halo rekoila hotona ninya prosesu finansieru sime ita bot sira umanain o beneficiari sira ida ida kontrol ninya uma nebe ami entrega ne entrega hotona nebe nia osam osa osam restu balum iha kele ita bot sira nia umalaram di nasane kali kompleta balum la kompleta tamba osan restu baraka itu almos ne conforme contribuição isso na aman sirma. Construção humana Roma ba povo unidade Sanulo ne bependes município Lautem halo ne completa facilidade básica no mobiliário da por no umalarang. Total orçamento ba cada humana Roma ba povo hamotuk dólar americano rihun Sanulo resihitu. Husi município Lautem Almeida dos Santos RTTeli. Hai, telespectadores atau hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedeselu.